Фӕллой ветеран Ходы Венерӕйыл сӕххӕст 100 азы. Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста медицинон хойӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Ольгинскӕйы хӕстон госпиталы удуӕлдай ӕххуыс кодта рынчынтӕн. Юбилейы фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ кадджын хӕрзиуджытимӕ Венерӕмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хӕрзаудӕн организацитӕ ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Юбиляримӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ходы Венерӕйӕн йӕ 100 азы юбилейы фӕдыл арфӕтӕ кӕнынц сӕумӕрайсомӕй сыхӕгтӕ, хӕстӕджытӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Кӕд Венерӕйыл 100 азы сӕххӕст, уӕддӕр у раздӕрау хъӕлдзӕг ӕмӕ цардуарзон. Уӕдӕ йӕм пълӕнттӕ дӕр бирӕ ис. Йӕ царды хабӕрттӕ ма хорз хъуыды кӕны. Райгуырд Ольгинскӕйы хъӕуы. Скъолайы фӕстӕ бацыд медицинон училищемӕ. 1945 азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Венерӕйыл 22 азӕй йеддӕмӕ нӕ цыд. Йӕ хӕсыл банымадта, йӕ райгуырӕн хъӕуы хӕстон госпиталмӕ кусынмӕ бацӕуын. Зӕрдиагӕй архайдта рынчынтӕн ӕххуыс кӕнын. Госпитале работала, не, не профессор, но среди медработницы. Ну, помогали, больным помогали, участник войны. Все. Хӕсты фӕстӕ Венера йӕ амонд ссардта. Уым дӕр хъӕуы амбулаторийы куыста. Фӕстӕдӕр кусын райдыдта Дзӕуджыхъӕуы рынчындоны хирургон-медицинон хойӕ. Йӕ дӕсныйадыл кӕддӕриддӕр тынг ӕнувыд уыд. Зындзинӕдтӕй никуы тарсти. 16 азы дӕргъы Венера фӕкуыста тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Завод Победиты медицинон-санитарон хайады дӕр фӕллой кодта. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы дӕр Венера йӕ хорз хъуыды кӕнынц. В операционной работала долго, а потом перешла старшей сестрой. Вот так, он по больнице, медработница, нас чистой от души. Абон Ходы Венера ӕрмӕст йӕ цоты хуртӕй ӕфсӕст ӕмӕ сӕрыстыр нӕу, фӕлӕ ма уыдоны кӕстӕртӕй дӕр. Она очень такая Цард бирӕ уарзы, фидар уды хицау у, кӕддӕриддӕр архайдта, цӕмӕй цух мацӕмӕй ййафӕм. Дыууӕ хойы уыдыстӕм, мӕ хо медицинон институт фӕци каст, ӕз та нӕ университеты юридикон факультет. Нӕ мады бон куыд уыд, афтӕ нӕ царды фӕндагыл слӕууын кодта. Ходы Венерӕйы царды бирӕ зындзинӕдтӕ уыд, фӕлӕ хъаст кӕнын нӕ уарзы. Куысты йӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уыдонӕй сӕрыстыр у. Бирӕ хӕрзиуджытӕ ис Венерӕмӕ, фӕлӕ ӕппӕты кадджындӕрыл нымайы фӕллойы ветераны хӕрзиуӕг. Юбилейы фӕдыл республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы парламенты номӕй йын радтой кады гӕххӕтт. Сегодня чествуем человека, который сделал... Абон хорзӕхджын кӕнӕм фӕзминаг хистӕры. Йӕ бирӕ азты фӕллой у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Тынг ӕхсызгон мын у, йӕ 100 азы юбилейы бон Венерӕ афтӕ хъӕлдзӕг кӕй у, уый. Царды тых ӕм нырма бирӕ ис. Майдан «За родную доблесть», зӕгъгӕ, Венерӕйӕн балӕвар кодтой хӕрзаудӕн фонд «Рука помощи»-йы минӕвӕрттӕ. Венерӕйӕн йӕ юбилейы фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Гожысаты Тамерлан. На мой взгляд, для здравоохранения Осетии это событие. Нӕ республикӕйы медицинон къабазӕн ахсджиаг бон у. Ходы Венера у кадджын адӕймаг. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, хицауад, парламент ӕмӕ депутатты номӕй ӕрбацыдтӕн Венерӕйӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ. Бузныг дзы стӕм, бирӕ азты ма ӕнӕнизӕй фӕцӕрӕд. Йӕ ивгъуыд азтыл Венера ӕппындӕр нӕ фӕсмон кӕны. Ахӕм цӕстӕй кӕсы фидӕнмӕ дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.